Non ya la keso un-e ekdom ajo phirlo dak thekre kachehang amji ajat anta mane siksak dak lo he jo. Lama chelatum abang ako hadak chesik un thurut. He do thek phirlo ladak, latum abang hadak chesik un thurut. Anke dak ke ene pi pan si pechun koi si bikang kok lo. Non abang ke pacherai lok lo he jo. Anke haladak pen gotei pu dak rong nangchon phlot lo he. Amatsi ke pajo pen. Lason ke aphi phi sian ke ladak. Hadak pen anke chekak lo he. Timung asor hu, Timung asor chedam lo. Chedam lo, dam lo. Timung asor haladak belek, mane sar chodam lo he jo. Ako Rongpi asor, Rongpi asor, latum ta pu nathu dodam vet lo he. Anke, ako ili Terang asor abang ke ladak lo he. Ladak along dolo. Sian ja. Choklem lo, chodam lo, pi lo, pan lo. Lasi ek din anke sar ke hadak pensi kelong lo bon ho. Puvoiphit seta. Mane la Rongpi asor le. Mane ekebat lor an kali. Puvoiphit seta ekebat pen le he. Oh. Mane aso osap lo. Lason ke, oh. Nanglitum ta pini vopi vopa chopangreng iknoi. Putang ho. Lason ke to lapu ante pulo lasi mane dak sar. Lapuson lo he jo. Ako isi alamthe abang ke hu ek din arnisi mane hu parai harai pen hako adin ke Habe Pinpo pu dokok ke. Hala Habe Pinpo atum kevang. Habe atum, Haren atum, Pinpo atum vanglo. Anke haladak ili Terang asor atum abangsi, mane haladak ekdom kethon kangton. Vopi, phakpi, that lo he jo. Phakpi jot, vopi jot that lo. Lason ke hadak kethon kangton, ekdom. Kecho kejut, ekdom haladak. Gotei ekdom kethon kangton ahor ahan ekdom a-ok a-an lapu lo he jo. Kethon kangton lo, anke lasi hala Habe Pinpo atumsi mane kipu tekang. Oh, pini pen ke jo, dak jo. Jonjat Terang arong lo. Terang asor lo. Pulo he jo. Si, pini pen ke jo, latum abang ke Rongpi arong pu abang kalilo, latum abang ke Terang arong lo. Pini pen ke. Terang arong asar lo. Pulo he jo. Si labangso pen amatsi Terang arong pu ili chepudunlo. Habe Pinpo atumsi ekebat tekang. Ekebat tekang vek. Labang ke, la Habe Pinpo atum. Hala Rongpi arong sar akleng pu kachekrong, lapen sar ekebat pu abang ke. Labang ke hala, oh, jo, nanglitum ta pini vopi vopa chopangreng noi, jo lapu lo he. Nangtum ta mane hemprek noi, nangtum ta mane sar chonoi, pu alam lo he jo, hala ta junu ni lo, aka jume si kipu lo he. Adon aphai ta dolo, sar chonoi, jo lapuson lo he. Lasi non pu ta lapu-an si ili dorap rap bom lo he di. Lasi Jonji Rongthom pu alam kachipu ke, haladak pen lo he. Jonji Rongthom. Seta labangso alam abang ta, mane, Jonji Rongthom pu mane ekdom gotei mane lapu kacherap jap alam kali. Mane isi isi akam pi ahutsi, mane kacherap. Tene ba ha ko pene mane aphi charhiji, aphu charhiji pulo tangte, lasi kam kacherap. Hadak asar along chedam rep pu. Je Timung asor jongsi keklem pulo tangte, Terang asor along ta vangpo. Ako Rongpi asor along ta dampo. Asar along charjudam, charjudampo he. Anke u jo, ili, ephong si ili Jonji Rongthom pu ili si pudangdetlo. Seta jo, iliso seta, ejang seta, sarpi seta, sarpo seta, jutang seta, jubat seta, nangrapdun tu pu alam lo he jo. Lapu chipupo lasi kacherap. Seta gotei amat ke dak lapu kacherap pu amat lapu chilut sai, chedam sai lapu kali. Lasi lapu anansi non oi kimi atum aphan neli than pachinilo. Lasi lapen an abang ke thekta thekdamdedetlo. Seta ili non pu arni ta lapu-an si jo rong rup ta ili rong klarbomlo. ili choklem bomlo, chodam bomlo. Ako eteklar thule thot nang, ako me thule thot, thok thule thot nang. Pen non nangtum ove kimi atum ta ako chini pon thule thot noi. Dei, hala pon chini ingtonlo, kardom.